10 numara. Hadi bir tane biraz daha çıkalım. Ne iş, dağın üstüne mi çıkacağız? Şîr bon kî şîn şîr se, ma şîr cor. Hadi kenara gelsin. Buradan dikkatli gelin ha. Seme çinay vana, Silimo? Ne, baba, xo bidene kişta, pey xo tu kaş ko. Îna bugün cay zaf weş. Ha, valla. Waxt ke bêr, waxt ke bi ke aşme de yew ray bîro tiya, evon qay hawî ya kiyena. Araba ki bu ki şîndî. Lele, her ke bi ke şon tip cayo de her ma çin. Ma her dî evon qay. Hetonik ke xo deken keyî zere. Ke bêrin cayo bigêr. Öyle bu caw silimin çi rindî. Derajney. Toprak oldu. Qalmek. Oy. Yew cayê mi nêmend çila wîno bik. Ina aw zaf rind a. Încay. Kê ke omeyên cayo. Daha önce gidelim. Onlar. Ne? Ay çînîye kon lelya. Çînîye kon. Omey. Ma henî Gêl dey, Gêl Eyl, Kral Merdivenleri diye bilinen merdiven Silim Derajney olarak biliniyor bizde. Krala da Şah diyebiliriz. Silim Şah olarak ma zon xwu de şîn vajî. Silimî ke omey ma hetonî ser şî, encay zaf weşî. Ini wa şima rê binawno. Înka encak şima ra ayk asenî. Ewrad tekneyê kişin pey bigeyrî. Ma peyin omey. Ma va ma inca yo kaşkî. Ayek yeno Diyarbek, wa bêro, inca yo veyno, wa bigeyro. Ini silimî kê ke xwu de kemî yo, kê vonî qay kê dinyay xwu bedelnaya yewna hawaya. Kê von qay pey destoni de hub xwu ra virazîyay. Caw zaf rind o, zaf weş o. Zaf îz honik o. Ma va ma şima rê binawnî. Xatir bi şima, weş.